Ambot lang, mangkatonta si Tita Ubeng kung pila imong sweldo. Siya taga-butang nang oh. Ginadamo niya, gareklamong manugakot, nga kadamo kuno kayo. Sabat niya, bahala na sila ya, sila na iya, bahala kung paano nila nakuton. Sige, okay na ya. Sulog pa, baga bro. Sulog. Baga dengan baga. Baga. Nabudayan guru sa sina.